Herðu, ég ætla bara svona aðeins að segja þetta því það er ísbjörnin. Já. Veist, og ég með nokkra undir smásjáni. Smásjáni, já. Já, það meistaradeildin í kvöld. Já. Það mínus eitt Bayern, mínus eitt Manchester United. Og það mínus eitt Real. Mínus eitt Man United, það nú bara hefnir þeir ná að skora yfir eitt mark. Já, þetta bara seðli minn. Okay. Og við erum að fara hérna, fjórfalda eða eitthvað, fimmfalda, já. Jadvel. Ok. En herðu, núna komið að því að fólk vill, sko þú veist mikið að spurningum. Já. Þú veist örgulega meira en ég. Já. Ert þú sáttur? Já, þetta var náttúrulega bara barnalösta spurningar sem ég sé reynda. Ok, fyrir maður sé vera reynda því að þetta svona, og þetta bara fitnessport og waterclouds og íspilni. Já. Þú veist bara allt, sko. Já, bara kynnast rannbana. Já. Spurningar til Ronna frá fans. Ég seta með hettuna fyrir þetta. Já. Hvað tekur hann í bekk? Hvað tekur Ronna í bekk? All time eða núna? Hvað með bæði? Já, veist, ég tók 115 um daginn, sko. Ok. En ég hef tekið 145. Shit. Á kjötinu? Já. Ok. Mm. Á reynirna. Hvað límurinn stór? Yfir meðalstærð. Í Tælandi? Nei. Meðalstærð er held í 12 cm, þannig að er hann... Á, ég hef með þá... Á í Tælandi, á Íslandi, er það 15 eða eitthvað? Nei. Þú var það ekki yfir... Ha? Það var eitthvað sem... Ertu ekki bara með svipa á ég? Já. Ætti ekki bara dansi í 14 cm? Aðeins ég við það. Nei, jú. Ég heldur sérst, gaur, ég heldur sérst að ígja. Nei. Ok, sendum við pick. Ok, ég skal senda þér góða dick pick í kvöld. Okay. Þú Hælur, verður að, svona... Skrýsa það. Taka mynda þig með öðrum sem að kissa. Já. Hælur, hæsta skuld sem hann hefur komið sér í. Og sko, embrace yourself. Mm-hmm. Ok, núna tökum við það. Fíknefni. 1,8 fyrst þegar ég var eitrú. Mm. Lögregluskuldir, bílpróf, tekin með 150 eðtöblur og okkar. Mm-hmm. 4 miljonur. Shit. Eða hvort það, segjum 3 ár, ég nenni ekki. Já, já. Ok, 3 ár. 4,5 þar. 1 miljón aur. 500.000 netgíró. 200.000 hraðpenningar. 200.000 smálán, held ég, allt þetta. Mm-hmm. Hvað þetta, eitthvað, 8 miljónur eða? Já, eitthvað svo lýs. Já. Þannig að ég, 8 miljonur, þú setur allt í eitt grutt. Allt saman, já. Við erum með þetta svipa, sko. Og svo erum við yfirdrátt, hérna, og vísa hvort þið var maxað. Já, og varst að stela pabba hennum. Já, þannig að ég var flott í góð. Gaur, þú ert alveg, þú ert svo góður inn við bein. Herðu við. Já, bara ef þú setur fíknefn í mig, eða áfengi, þá verði ég fucking gerpi, sko. Já, þú verður það. En ef þú tekur það frá mér og ég fer að gera eitthvað að viti, þá verði ég bara fínast ykkur. Já. Ok. Herðu. Fóldar eða krumpar hann pappírinn? Fólda, eða það ekki svona gera það svona gera slétt og pent? Ég krumpa bara og... Krumparu? Já. Ói, þetta krumpari? Já. Í alvöru? Ég alvöru krumpari. Gaur, það fyrir kúkur út allt örgulega? Nei, gaur, ég eiginlega bý til svona blóm. Nei. Og svo bara svona reyni að móki þetta út, sko. Ég set sko pappírinn svona... Ég ekki að þurrka eitthvað krumpari. Ég set pappírinn, svona eins og blað, bara venlega kassalega blað svo seti þennan putta og sting og lengst upp í rassinu minn með pappirinn þegar það ná öll út, ég skar út svona semi, sko en svo gerir ég stundum, sko ef ég að fara í sturtu þá tek ég bara nokkra skeinur og svo smúla ég mig í sturtunni þá bara svona, glenni hann vel smúla já. Af því að það er ekkit betra en að vera með hreint raska 2023 mm-hmm. That's the way of life. Takk, hann er krumpari eina. Herðu, ef er kannski nýr áskrifandi og ert ekki að hlusta þáttinn, þá hefur Ronni verið að glíma við þrönga forhúð. Mm-hmm. Hann hefur farið til margra læknis og margra svona sérfræðinga í kringum þetta að fengi krem og alls konar. Hér er spurt forhúðarstatus. Herðu, hann er betri en það er bara, ég fekk þetta krem og ég hugsa að ég nennis ekki. Þetta er ekki hægt, sko. En já, á það heima. Já, gaur, þú verður bara að setja á því. Það? Já. Ég hef ekkert nefnt. Gerðu þetta bara í mánuð. Ég gerði það svona tvisvar. Já, gaur, þetta er óábyrgt. Ok. Ég verð bara að segja það. Ég prófa þetta aftur, en ég var svo vonsvikin. Ég vildi bara fá hnífin. Já, þú getur fengið hnífin. Cut that shit. Sagðu bara, ég ætla bara að fá hnífin. Aha. Mm-hmm. Ég held að væri miklu betra. Já. Já, ég veist bara hvað ég myndi gera. Skera þetta drasl og bara þá er þetta búið að eilu. Ég myndi hringja bara í gaurinn sem, er þetta sami gaur að putta að þig?
Þannig að læknir sem... Nei, það var annar guður. Okay. Þann, já, það var gamalt kall, þetta var hörð langatöng, ég fann já, það. Já. Það var ekki næs. Hvað var það fyrir? Já, gillin að þeir. Guður, þetta áhrjá þér er búið að vera bara fókið niðurlandi fyrir því, sko. Já, ég var með gillin að þeir, ég var með að gleyma því. Ég fekk harða langatöng á gömlu manni bara. Ég fann hvað þetta var harður putti, sko. Guður, Og það skiptast á milli læknum, einn að skoða tippið, hinn að skoða raskatið. Þetta alveg bara, veist, það ekkert eftir þetta. Þetta endur ekki þetta. Þannig að, já, fóruð það að staða sem ég basically sá sama að því ég hef ekki nefnt að setja þetta krem á mig. Og okay. Ef ég stunda mikið kynlíf þá er ég, fæ ég bara sár. Þannig að þú ert með sár? Nei, ég hef ekki, ég er náttúrulega búin að vera veikur og... Ok, handrukkaði þú mikið? Nei, þú veist, eina, ég þóttist vera eitthvað svakalegu spaði þegar eitthvað gaur skuldaði með nokkuð stykki. Ég var búinn að fá mér eitthvað róandi töflur og ég held ég var í agalegu jeppi, sko. Og var hann kannski eitthvað, þú veist, ég fæ ekki pening, þá var ég bara, hvað mér fokkið drullu sabba? Þú veist, hræðilegt dæmi, sko. En svo alltaf þegar að ranna að mér, þá var ég bara svona... Já, þá fekk ég bara samvið, sko, bara hvað var ég að segja? Þú veist, ég var enga veginn byggður í þetta, þannig að nei, ég myndi ekki segja, ég reyndi eitthvað, en gekk ekki neitt. Já, herðu, hvernig að vera svona mikill jeppi? Það bara heldur góð tilfinning. En þú veist, ég er samt, ég er hættur að vera með þessa keðjur og þetta drastloka. Ég nenni ekki þessu veraldlega kjaftaðeling. Nei. Ég allt í lagi setja á sig á til Já, en veist, einu sinni var ég alltaf með einhverja keðjur og eitthvað. Alltaf í Hugo Boss Já, og... núna er ég bara, þú veist, ég er alveg Myndirðu segja að þú hefur lært frá mér? Nei, ég hef ekki reynt að taka neina punkta frá þér nema með eitthvað sem tengist einhverjum sjúkdómum sko. Nei, ok Eitthvað fíkn með eitthvað En, já, þú veist, ég er svona búin að minka það svolítið mikið Mér langar bara að búa til fjölskyldu og Hvað var hann gamall þegar hann afmeyjaði í fyrsta skipti, svíi löglega? Ha? Hvað þýði það? Hvað? Ég veit ekki. Bara hvað varstu gamall þegar þú afmeyjaðir í fyrsta skipti? Hefur þú afmeyjað? En því sko ég... Ég veit ekki hvað afmeyjað er eins og sko. Það er bara... Það saglaus. Svo ég var stelpið fyrsta skipti eða eitthvað. Ég náttúrulega var bara svínfeitur gaur sem búraði Maðuriland okkar. Ég var ekki afmeyjað neitt aðskotan. Sjálfur hef ég ekki af með það, sko, ég er með virðingu. What? Virðingu. Já, What? Ég er bara ekki nóg nettur, því okay. mér. Herðu, hvaða hlutabréf myndir þú kaupa á íslenska markaðanum? Íslenska markaðanum? Það væri ekki bara Marel. Ég hugsa að væri Marel, af því að... Bara þú þekki nafnið. Ég veit að Gilsarinn var með í Maril og hann stórgrætti á því elsku drengurinn, sko. Þannig að bara sjáta átt á Gilsarinn og elti hann bara beint í Maril. Já, herðu, fekk verkamannagonin að ríða eitthvað þegar hann var í neyslu? Ekki hann einu viti, sko. En eitthvað? Eitthvað, já. Jó. Það gekk betur hjá mér í neyslu heldur en fyrsta skiptir ég reyndi að vera edrú. Já. Af því að þá svona... Vist, maður þorðið að segja allt sem maður var að hugsa af og maður þorðið svona að fara að hitta bara hitta stelpur og okkur en svo þegar maður var hann etru þá var maður svona geðið feimin og stressaður og okkur og þá gekk ekki neitt sko. Nei. En hér en allt fór eins og átt að fara og, já. Og ég er hamingju sem maður núna. Ertu góður í hagfræði? Nei, það myndi nú alls ekki segja. Geturðu útskýrt hagfræði fyrir mér? Ég hef verið í hagfræði tíma í Borgó. Já, getur útskýrt hvernig hagfræði virkar? Sko, nei, er það ekki basically þetta dót? 8% verðbólga, 9,25% stýrivextur og allt það. Þessun, ég sjálfur veit þessun það. Þessun eru hagfræðingar ekki mjög sammála þessu bitkundæmi, sko. Okay. Þetta tengi svolítið bara verðbólgum og svona en ég veit samt ekkit hvað ég er að segja sko, en ég held það en ég man allavega ég hekk mjög mikið á bakinn á einum gaur í þessum hagfræðitíma og hann var á þreyttur á mér því ég vissi ekkit hvað er í gangi þannig að svarið er veit ekki nei, veit ekkert sambandsráð frá gonnanum Okay. Eitthvað sambandsráð fyrir að maður strákar það úti Já, það er glóð að vera að gera grína mér að því ég er ofta að koma eitthvað sambandspunkt sko. Ok, það er bara, þú veist heiðalíki, fyrst og fremst Oi. Ok Hvað, gaurar Ok, hva? Mér er skýt saman hvað eitthvað finnst En það er bara heiðalíki, það skiptir ekki réðlega miklu máli Það er góð samskipti Oi.
Verða til staðar fyrir hvort annað. Styðja hvort annað í öllu. Og ekki vera afskiptasamur, afbrýðisamur og leiðilugur. Og leiðu hinum aðalinnum að gera hvað sem hann vill. Já. Og bara, þú veist, ekki náttúrulega bókstaflega hvað sem hann vill. En bara ef hann vill fara til útlanda eða gera eitthvað, þá bara, þá gerir hinn aðalinn það og þú þarf bara að treysta, annars er þetta ekki að fara að ganga. Það er svona... Já, með þannig bara flott hjá þér. Eða ekki, jú, þetta jú. Er svona mín sambandsráð. Hvar sérðu eftir 10 ár? Á ég að vera veruleika fyrtur eða... Ert í seríu 10 af Biggest Loser eftir 10 ár? Já, ég fyrir ekki að rífa mig gang. Á þetta að vera... Nei, sagði bara, hvar sérðu þig? Ég sé mig bara lappandi upp í jakkafötum. Upp í 365. Upp í 365? Já, hann að FN957 það. Ég að segja, hvað að fucking rífa sig í gang? Hvað? Þið verið að klára þetta fyrir daginn? Já, einmitt. Og hérna, okay. Og svo ég bara eitthvað svona að redda, þú veist. Ég að fá eitthvað, hérna, ég að fá, hérna, Hinrik Inga í viðtal nr. 2 í Ísland í dag. Já, já. Búin að vera edrú og allt gengur mjög vel og það verður svona sprengja einhvern veginn. Já, já. Hvað? Rantum skólakerfið. Já, hvað, á ég ekki að handa áfram með það? Svo bara keiri ég heim eftir daginn, mættur á Arnarnesi, tveir reynsrórar, með einhvern numurinn, Auður og Aron. Óff. Opna hliðið með kóðanum. Fyrir að sofa, svo repeat. Já, já, ok. Nei, ok, ég skal svara þessum talvala. Ok. Þar sem ég sé með því 10 ár er vonandi bara að ég verð að vinna við þetta, bara hlaðvarp og kannski bara að... Sjónvarp? Já, kannski sjónvarp eða skemmta fólki eða bara mér finnst gaman að vera trúður og mér finnst gaman að láta fólk hlæja og... Og vonandi verð ég bara ennþá að gera þetta og hjálpa öðrum. Og það er svona mitt raunverulega svar. Ok. Það eru rant um skólakerfið. Já, ég náttúrulega basically tók eitthvað smáðan á það. Já. En ég held að strákar þurfi svona, þú veist, ég held að þarf að halda meira utan um strákar, sko. Æ, alltaf strákar. Já, stelpum okay. Gengur vel, annars Já. Myndi ég koma að það meira stelpur. En ég held að strákar eru bara erfiðari. Já. Ég held að þurfi bara að grípa fyrir inn í meiri auka kennslu og eitthvað svona og bara þeir sem eru ekstra erfiðir ekki endilega útskúa á heldur leifa þeim bara að vera með og eitthvað þeir gaf hvort þeir þurfi að vera á okkurum ofvirkningslifjum eða bara svona eitthvað að reyna að tækla vandan áður en að liti tilbaka bara, shit hann, dæla lifjum í gaura nei Það er bara að veist, gera eitthvað í vandanum áður en að liti tilbaka og bara fokk, hann er alltaf búin að ná prófum í 7 ár og ekkert var reynt að gera í því. Bara að hann er bara heimskur. Já. Og hætt að segja við krakka þeir eru heimskir. Já, og verður ekki dúru þeim. Nei, þú veist, það, ég held að gera ekki neitt gott fyrir sjálfstörnstöð og krakka, þeir eru kallaðir heimskur trekk í trekk, sko. Nei. Þá missur þau bara að trúa sjálfur þeir og hættir að læra og gefur bara skít í þetta. Já. Reina að byggja upp unga fólki okkur. Hvað kaustu í síðustu alþingiskosningum? Shit. Hvað var síðasta alþingiskosning? Ég man ekki. Hvað menar þú? Ég að spurja, hvað var síðasta? Hvað flokkar voru? Já, hvað flokkar voru? ég held ég hefði kosið samfylkingur, en ég vissi þetta ekki. Nerd! Nei, beti, ég er... Hvað var frýr bjór eða? Nei, beti... Erum að fara að lækka að verða pitchum? Flokk fólksins? Nei. Jú! Tomma og... Jú. Tomma. Já, ég kosið flokk fólksins. Já. Varst þú þar? Já. Fokk, okay, þá hefði ég áttu kjósa pírata. Já. Herðu, go to class in World of Warcraft. Vá. Ok. Geir, þetta er bara, veist. Ok, þegar ég spilaði... Fokk ég niðurlega hann, sko. Þá var ég warrior. Af því að ég er svona gaur, ég vil bara fá action. Já. En ekki kjafta, ég vil bara berjast. Mm. Við fokkjum í víkingar. Ok, já, já. Herðu, hversu græðir ertu frá 1-10? Það fyrir eftir dög, stundum er ég 2, stundum er ég 8, en ég er aldrei 10 lengur. Ég er farin að halda að ég skemmti eitthvað. Já. Ég er ekkit svona horni eins og ég var. Er það aldurinn? Nei, ég fór í testa, það kemur vel út. Manstu, ég fór í hérna... Ég held að sé tímabundið. Já. Svo kemur bara allt í einu það sem er bara pöttu, sko. Já. Það kemur stundum svo. Síðasta mánuðin, þú náttúrulega hefur talað um þetta líka og lendi í þessu. Það síðasta mánuðin hef ég ekkit verið eitthvað.
Hefur vel að vera bara andstæðan við að vera horny sko. Já, ég skilu. En svo hef ég tekið tímabil sem ég er alveg mýgandi horny. Já, sko bara pöttu pöttu. Já, bara litli litli pöttu pöttu.